mbuya mono omwanchwa omotegereri na oyo turigeti chinga kichi chiabono mambia mo basugo semorogoma kira chinga kini goto kwanera igoro yobuya no bonene na obwanchani bwanyasai ashiri tukerigali yarero oyo no mutinyi tuachakire ogatano nomo igono gotebanga twaikire enusu y'omwaka omwaka bwo monene 2020 abarende timanyetinga ngakioro omwaka bwo monene 2020 ninchengegere mono ikiagera gocha buna twegerete lesson nigo nanyorete nga kira tradition kira culture ne bwatenjire gukora mangana na ikarende ne ya Gregory togotumeka twale gukwanira ringana elyo chinga kichia etantu akwana igoro yomonto korokunga yona mborani igale kumutama omonene na aso kumutama omonene nyasaye akamotebia nga there is no way orantame karokende okore bunoganetie na incho nimbwata yinganetie tukegera nga in as much otagete gukora yawo emirimo nere nyasaye akobekire ogokora muntu ndataye kore goika oye kora ebweke kiagera igo yabekirunga nayo bwenete kuyekora no tama goika na induira ne rindo chokore emirimo ye kiagera naye kwa etu emirimo yo okore buna korengana nyasaye akobekire kirenga asobo babwao omwanchwa onye mbono wasoira asembeo na mbono kwanyora litangani nigo twegere gitabu kia yone yemo asomo shintu bwa mitai akale gotama oyoro moiberania kale gotama kurwa asobo sibwanya sae ekiagera abayiberania n'abantu balia banene ba mbale gochiamo abana abantu bahitaine abantu batale gochiamo abantu kero kindi kwale go bakwanera oywetenga onye getagale kurwa asigete ke batungole nabukwale kuyunga banda bamba amenya ekagera yono kuimuka kwagachia ejema semo kumutama ogotama nganya sahe tintagetio ntome nabo yigenganere twaligereri nelinga ogumotama nyasaye is very expensive yani gutamanya sahe igura atumeke ebinte binge mpaka wegerekera ngo kyogosimbyo okyosiri bogima bwaho bono yone kerago tama ebibilia ya tebanga agaka na chirobya agaka na chibesa chiaye. That's how expensive it was. Kiratiri mboka gochi yoba mataria kanyore meri mbarabare rororo akarushie bitoki kibesa cya mubuko agakana elinda akarine meri ekogenda kugitari shishi bono kale nchira kwagacha nali eri bono oroche meri buna omolindo gocha in fact tali omolindo ochete nyasaka leto omolindo kiagara nyasaya na bakorete bintu gite bikoturubanie matuka mange na botogote bangi nyasaya tali koleto bobe nyasaya tali korete merindo lakini iga igego tebanga asengencho yokuirania bantaba asengencho yokwehorokia akaleto morindo gaturubania bantaba elinde keroba turubania bagaswago sabakwagacha yonera horochenga opuzi monto matenga opuzi kerenge agaswago chimeli insalia eraga agasundo kakagona akarara na be kunyare kananga kero yo makona kumurangeria nyasaye bantu mbale basundo gite bantu mbale batali nache yani ukubuli umuntu kigenda to umuntu kumana gosu ngangi bono kwale goteba igencherende nga tali bantu bo shinde to gotenga common sense deri common yaskero yomo ekero kuna goteba nga ngotamanyitiri ngana tali kero umuntu tamanyiti abantu mbale basundo gite bado baraire baganeti go kabaturwe elinde banyare kubuka bakore the right thing to boiso gotanga umuntu tamanyiti kintiki akibona akoroka naiga nera bwiko ori Yerusalemu tamanyiti yes na be kunyare kana yona no musombo nyasaye no mubanyo nyasaye in fact buna twachaka wasoma na niga gotamakuru asobo subwa nyasaye igo na be gotokanga basombo banyasaye igo baraire bakogona musike musontiri na atero goteranga basombo bomanene nigo baraire bakogona ngokoretera ndo goteruko bono ekero twarura sensemeye akero ajana kwa bogoturwa akabuko ko batabinganche no muiberania asobwenge kegima nkaligo tama kurwa sinya sae oyo tongete goronense kabarandelia egenta tato mirarandelia bantara kininga in the process yogo tama bada akanyoro kurandelia bantaba engana enene kegima asitu atigirete nelinga nyuma yoko boribwa nyuma yogo rutwa asinya ncheme nyasaye naenda agatuma ensu enene kegima ekamumira asoma tukata to obo tuko na omo baso akaba ime
ime inda yenswe bono litukulia lero igotware guchaka yona iyo ibere ekebunge kemo moncho mategereri nande ase omuroberi obwo guchaka no tindige tikoiranga kichia onyinge linde kero kendo chokotanga nkieke bono gaiga no twagachira inta yetonga chiteka isato gusenye chiteka inye chioka elinde nkoira senseme kuru ime inda yenswe from inside the fish Jonah prayed to the Lord his God. He said, in my distress I called to the Lord, and he answered me. From deep in the realms of the dead I called for help. Nga ime asechindeba chama kweli asenya nchaime nkamurangelio monene akangiwa ugo ikatumanya nga muntu kyo kurangeli Nyasaye oyo no mubaniye Nyasaye lakini osirire ukarigotama kuru asobusibuga Nyasaye mbaka in fact yagoteba ngambu yakwe kubuga kogenda gukora imirimo ya Nyasaye yani eria gutiana goteba ngalirorio nje timbwana ati likagunjoka ntu akwana buna abantu bagetombo obomera lakini agatenga nchabone ntobora hakole ndute nyanjangwe elinde mogendere ne sabari bija. That is the extent baby ko mondo mbaka aruchinga the best thing, the best alternative no go kwako bwagonchoka na gukora kerinya Nyasaye amo rangiriti lakini onye to kumo sasima okwegera kwetu ko lero onye to kumo sasima Nyasaye asichinga kichingi ya in your distress no chikumo sasima na kumorangeria mono ina kiyone kwenyora senseme yo tamire bono melirune enswe mogusi yako nyeroke nyangumi eliene ne kema kolichi nsuchinde ya mumelire asama tukata to alinda yenswe bono kera ya mumelire nkorangeria kare Nyasaye oiranire gotebanga Nyasaye oria gotanga mbuya na akwa bono uchagire komotebinga gaki asokomorera kwane nkamurira nabo igokero ukorigereria garia ebintu ne binge ntagenda gukwana lakini engana nataga gukwana ne lingana ki ekero kogende kebungo kya gatano nomo okya gatano na kabiri nabo kurigereria ahirete kokote environment y'abantu mbale barairenga kero kindi ne biche bibisini to gwakombali to gwakontimbu elindo arara environment na kiyarenge igabwa asenyanja omana gotebanga ni garenga ase chindiba na gega ase ebigoti byaje igagotebanga emirande nero ya mbwatete lakini ngatali ero yoka egento kya musaraonde tiga na aigarigireti amara yenda yensu ekiagana na rarororo omwancho ekero kurigereria ne linga age chanda kegima akoyana lakini Nyasaye akamusustain akamubugima ngano nyine chinga gichirie to gotamanya Nyasaye bado ni garange gotoiwa na gotoa obomoyo na gotobugima igase kebunge kegia ase chapter ya kabere nige gukwanira kegima ngana ki bono Nyasaye ko rambori kuruga iga ninyare ko bango sokana kugotogia kegima ekiagera kwa wenere ntinta getio omisiri ngane ekiagera ekarotongende gosoma guchiore korora ngana kinanda kuira na maega buna mwanya bantu tonarite kuira na maega chinga gichiria okomotogi Nyasaye chinga gichirio le mechando ibe kwa motabi Nyasaye kwa moriera chira kwa motabi Nyasaye goko mbweni oburuirobo ninchiko okore goko ngeti koroneye nichi amangana yagenderete goko mbwera igonda abenko kurwire taisiti nkomisi kanisa na waneli tokelimo by the way tali ayo mutanga niko kwa na mangana ya yona ni gatia nete kegima mugusia denga to tiana masetoka era gatia kweli kweli ogotebanga ningo togie ekebungu gia kiana igagotebanga but kone ndinche with the shouts of grateful praise will sacrifice to you onon koliale chiranga ase eliogirio gwakanga mbiyomono nongo togio konene na morwere kemwanso na anda manago tebanga kiagro tianire na yakora maya alia koleta mabe na amanya gotebanga salvation comes from the Lord ngeken okoboliwa nigo gokorwa ase Nyasaye kolende ekero koligereria ekera kora ko yakwara yakarichira Nyasaye Mungu si athumani Nyasaye tali mwanya bantu bono nguchiare ko iguyone kirero kia yatebe okay tigangu anchere bone kiagera gwasabire nande kwarire ira yabweka ekiagera bono je Nyasaye o second chances tigana ndengo eri bagarinde Nyasaye kaigwe kirero kia yona kurunda yenswe akanyara koba okobungo ye kominane kyomo elyo agachike enswelia enswe kamuroka yona gochia sense enyomo bono engentongeringa Nyasaye no murangerie kurwandonzi yona igako murangerie kurunda yenswe Nyasaye oyo tanga mwanya bantu rarangeria kote ngana ko iwiti
Nyasaye igakumwiguyona kurunda yenswe imaria enswe ige karense kabisa inse yenyancha guchime chindiba nabo igona edenga nande yona tali ase chindibuka nanda akaswa mpaka inda yensu no akale gusaba kurwa Nyasaye no yubo kumya ase akamu oxygen akamubogima amatuka yatatamagima amurendete wika ekerengo na inde agocha guchika enswe enyare koba geko muroka yona mangana na berete gete gukoreraga igente getangani Nyasaye igago chikenswe chingiti chionze pi Nyasaye gakwana na chio nande chia motegerera chia moigwa igwa yona igarenda yensu Nyasaye agachikenswe ekagenda ikamumira enswe kaigweri ogirie Nyasaye ekagenda ekamumira nabo igo ekamubikanda asama tukaya atatobo tuko no mubasubune Biblia goteba na akayichika entunde ya kaberenga pono ya tiekere kwa bachinga gichirianta getomoroke asense nyomo Nyasaye agachika enswe ye ekagenda ekamuruka yona asense nyomo na ekero ya muruka yona asense nyomo yona akamana kwebanguza akayewe mission ya kabere no togo chigo chakera abwense mo ya gatatu chinga kichinda somorobero yo bwo chaka no manene eriogi ryo manene ni gori korangeria mwanya bantu tali kumotegerera nonye kurinde enswe nigire kumotegerera Nyasaye na yakora ekero kugani kwaye mwanya bantu igago to mwanga genda Nineva ochukurandiringana mwanya bantu imoka utalishishe ochaga utamakuru asobusi bwa Nyasaye ensuni igego chikwanga genda omumire yona kwagache yagenda nakomera yona nande yamubekana nande yachikwa genda omuroke yagenda yamuruka mwanya bantu igaga netiku ikigentu getege koregare asobugima bwaye erinde anyare koba gakumwiranira Nyasaye kero kende amarwira ya gutuchira kero kende obokongwo obo gutuchira nabo buro buye igashinga incho yo gutuirania ase obosio bwa Nyasaye ekero nkorigeria na ekero tugendete gosoma as I finalize this morning engana ne ringa mwanya bantu igaga neti ngana gete koleka sobugima bwaye anyare koba gakumwigwa na kumwiranira Nyasaye kero kende obogimo obo bwale koba butabwati amarwire na omwanya bantari kuiranga nera nywe rioka tamwiranira Nyasaye kero kende obogimo obo bwale koba nga mbobwati amakweri gatia mwanya bantu nabare kuiranga niga komenya guika kare na kare kurine Nyasaye otuliereire iranga no ene chinga talinga nato etelie mechano lakini gatie chinga gicheme chano na nyale koba kago tulinda abanta bange gotogosabanga Nyasaye ngetelie mechanda ya Yesu gago tebanga tali guchukurushia semechano lakini ima semechande ye nago konye ororoko boko kwaye elindo nyale koboko komotoyanga semechando ogankonya in my distress inaboyo nago tebanga Nyasaye akamokonya uikoto kikorime ya distress uchande getekigima omana korora obonene no bosera bwa Nyasaye lingana lia kabere nande lyo mwali bono mambia ndirianga Nyasaye oituni gakwigwa masabo andonsi asogotuka talimangana ni gore getunwe igoro Nyasaye ni gakwigwa masabo kurwasi getunwe igoro talimangana ni gore emetime omeso sino ime oro sana ime Nyasaye bado ni gakwigwe kyagera okoboko kwae no gutambe wetania chindiba chobokendu wetani chindiba chenyancha wetani utanyale kumgana bana batera togotera kelitwa ngapatfainanga nga obwanchani bwa Yesu nigoboro bugokumya obwanchani bwa Yesu nigoboro bugokumya nga nigoboro bugale igoboro guchiguro igoboro guchense bono engane gokwanero ringa Nyasaye okoboko kwaye no gutambe nabakonyara koba gagukoboria anonsi abantu mbale bairetenga bono chikanisa gichisiekire ngogo sasi magwatenenire Nyasaye ni gagukoigwa kuru anonsi no sabakuru nyompa no sabakuru esimi no sabakuru ase teleconference no sabakuru ase Facebook live no sabakuru ase streamer chia page chonse bichia chire ne ringa Nyasaye ni gagukoigwa asibabere batatu bare nibasangere kanta serie to yo manene na Yesu no are segatia ya ino igoto chukuyo
kanga kero kende we kanisa chiguru bona antabanga we chande te bina bya chire mpaka Supreme Court ya tebringa ya yegento getikale tengelinga bantu mbali go sasimiramo we kabanyare ko bago sasimakurunga bantu be chande tenga bono bire chango turwani ari chikanisa nyasaye ebintombire akwala obya kole kana sobo momo elinde tuanyara ko batoko soma chi lesson kero kende tu agenda chikanisa ngitu akora chikanisa kero kende tu ikaransa chikanisa tugachaka kugambana tugachaka gotiturana tugachaka kweorokia tugachaka kweoria elinda abantu likabaka morora nyasaye batorora intwi kero kende nyasaye oshikire chikanisa ngatiga manta abaregera pardon toregera kinde kero kenda mangana akorekanira asense nyasaye gaendete gototebinga omuntu ochire na okoriro obobe gwetania ekerengo bono nabwenete kongiranira mwenye bantu ninki akorire nigagendete kurwana ochire gogoito yo mwabo obobe ni obosalie bwamendire bono mwanya bantu taruchi nyasaye nigakurangirie marogoba ya bono ne mambi ya bono kitogo chaka omutinyo yo omugia ekero twachakire na inde enusu yo mwaka ne ringa in our distress to bwata chinga kichi bono no burwire bwa corona distress to bwata ne ringa bana mbali ko ngenda skuru distress to bwana ne ringa biashara byasiekirwe distress to bwata ne ringa abantu bande barorire ngo bugima bw'umuntu mbubona etikolendwa nigo bakale guhita abantu buna chinki bono distress yeito yakire ngencho elio bwate murangelio monene nere na kuigwe igonta yetoko bwato kama terabere yoko baka lakini gende gotegerana naba gusi Global Radio na oba monanche na ende litukolia nkokera litukolie chuma asomoro berio yobo gochaka no manene kuruwa bagusi Global Radio tongenda aleko amalieta na Jeremiah orina untiri asamanga bagusi Global Radio.com